Вай гӀалгӀашта юкъе массаза а хиннаб тайп-тайпара говзанчаш, пхьараш, мехкал арахьа цӀихеза гӀишлонхой. Уж хилара масалаш тахан вайна гонахьа долаш да. Къаьстта лоам чу кхоачам болаш да вай гӀалаш еча. ХӀанз а ба вай дукха гӀишлонхой, тайп-тайпара говзанчаш, пхьараш. Уж кӀезига бац къонабарашта юкъе. Царех ва тха таханара турпалхо, аьшка пхьар Галаев Адам. Цхьан заман чу чӀоагӀа беркате ба алара сага, цхьан сага, воккхача саго беркате ба алара. Чам болаш вар со укхунца болх, безам болаш, рисовать дӀа хана деза цагаш хьавоагӀаш вар со. Бубар хар болх да. ТӀаккха хьай дийша вац, укх балха дийша хӀама баь бац цар ташта. Дала енна кулг говза. ТӀаккха юханца далуш хала дарий, халамаш нислурий? Халамаш дацар, хала хӀанз а ер халча, ер болх хьабе гӀирс буг хӀанз а тӀехьа ца халча. Белга са болх ворца гӀирс кӀор боагу пишки, жӀавнажи. Къаьнаш тайпара беш болх. Цхьаккха оборудовани, цхьаккха Аккха оборудовани яц, оборудовани вайна укх чу бӀаргагур мара. Оборудовани Дала сона хьаденна шига. ТӀаккха малагӀа аьшкаца бу Ӏа дукхагӀа болх? Аз леладер буту аьшка да. Тахан дукхагӀа болча наха вайцига леладер яс хӀамаш я аьшка. Аз буту аьшка леладу, цунца мара интерес яц. ТӀаккха цунца бух беш атта да яха? Цунца бух беш хала да. Бокъонца кулг соттаеш да, укх мел соттаеш да аьшка. ТӀаккха хьажал Ӏа цу металлаца болх беш, цу хьаеш йола хӀама тӀа Ӏотуллаш дола сурт сенца дувзаденна да хьа? Вахарца дувзаденна да, е къаман Ӏадаташца дувзаденна да, е ший направлени йолаш да из? Ший направлени йолаш хургда-кх ер. Ший стилистика. Валли, бой болхан. Искусство любой стилистика йолаш ба ер, в классическом стиле работает. Классический. Да. Растительный узор. Вал, что в классическом стиле выполняется вся эта работа. Адам кулг говзал чӀоагӀа хилар бахьан долаш, аьшка пишкача моллагӀа дола металл лоаладе, цунах езача тайпара кеп хьаеш, наӀараш, истолаш, гӀандаш, иштта кхыйола аьшка хӀамаш хьае аьттув боал цун. Атта болх бац аьшкаца беш бар, хӀана аьлча дукха къахьега дезаш, цхьан моттиге гӀалат яьлча Ӏамал хьийга къа долаш болх ба цунца бе безар. Укх тайпара тийда болаш бола аьшкан буту чӀи цӀерал бохьадеш, укх хьона гуш бола бурлиг балла бохьаде яра. Кулг жӀав тохаш. Укх тайпара болх ба-кх ер. СовнагӀа уллубай ваьла дӀа а боалаш, кӀор боагаш кишта. ТӀаккха из аьшка дохьадаьчул тӀехьа из, цун еза форма хьахила атта да. БӀаргца хьайна, бӀарг ма хетта хьайна, жӀав тохаш хьабу-кх ер. Хьабеш. Форма хӀама яц. Хьай бӀарга ма лоац жӀав тохаш. Дохьадаь аьшка. КӀаьда да леладе. Цун ший говзал кӀоаргагӀа йовзаргйолаш шийна ховр къоначарна дӀахьехаш ва из. Иштта из говзаме бола ховш хиларах, тайп-тайпара проекташ кийча а еш, цу даькъах къахьегаш хьавоагӀаш ва Адам. Соца уж болх беш баьхка, болх Ӏомабаь, хӀанз шоаш боахкаш кегий нах ба. Шоаш шоай моттигаш хьайийлла, болхаш деш боахкаш кегий нах ба. Оаха вӀаший гаргало лелаю, вӀаший новкъостал ду. Моттиг лоаттаю оаха. Иштта кулг говзал йолаш, малагӀа аьшках тайп-тайпара хӀамаш хьалъеш, тамашийна говзанча ва Галаев Адам. Иштта оал цох из вовзача наха. Ер Галаев Адам сона вовза 10 шу да. Укхо хьабеш бола болх кузнечный болх ба. Кузнечный болх цаӀ ба, но токарный, слесарный, разный белхаш ду укхо. Ший эскизаш, хӀамаш ший нарисовать де, любой болх хьабеш ва ер. Заказчик из оалаш тайпара, раьза волаш хӀама хилча. Кузнечные работы, сварочный белхаш хул укх юкъе. ТӀаккха цо ший шин кулгаца хьадеш да-кх? Цо ший шин кулгаца хьадеш да-кх, ручную, берриг ший къахьегаш хьабу-кх укхо болх. ТӀаккха кхы фу да тхона аьлча, дикадар, ший хана болх хьа а бе чакхбоаккх укхо. Белгалдаккха деза цо хьаяь хӀамаш музее оттае мегаргйолаш хоза а, дика а хилар. Дукха заказаш да цунга, бакъда из берриг болх кулг кара беш хиларах дукха ха, къахьегам дӀабода цун. Музее оттаяь экспонат яц, уж дӀа-хьа Ӏооттаяь хӀамаш вӀашагӀкхийтта ма кхийттий са, цхьан юкъа егге аьнна дийцадар оаха, чакхдаккханзар оаха дийцар. ТӀаккха нах заказаш, Хьа болх дукха ба, болх хьабе ма кхоба. ТӀаккха хӀанз юкъара хьаийцача, цхьа заказ кхоачашдеш, дукха ха йода? Дукха ха йода, болх кулг белла боландаь. Уж хьабеш моллагӀча болх кулг ба, уж тӀаккха оборудовани, механизм хӀама яц. Дукха къахьега иш болх. Екъа боагӀа аз а, соца воагӀаш цхьаькхане бутт совгӀа йоагӀа болх беш. Дукха къахьега ба, кулг беш ба ер беррига. Ер мел дола хӀама Адам хӀанз хьадеш вале а, дӀахо йодача хана из лерхӀаш ва ювелирни балхаш де. ХӀаьта ховш да из болх чӀоагӀа говзал а, теркам а эшаш болга. Укх даькъа тӀа хьай говзанча хилар дехке ваьнна вац? Ваьнна вац, я, со хоастам беш ва, Дала говзал, Дала сайна елар. ТӀаккха дӀахо йодача хана фу де лерхӀаш ва? Сай болх бе лаьрхӀа ва, Дала сай аьттув боаккхе, цхьа ков-карт хинна со Ӏохайна ваьнначул тӀехьагӀа ювелирни болх бе лаьрхӀа ва. Из ювелирни болх хьабе сога гӀирс ба, хӀанз ер бер бар дош гӀирсал дукхагӀа. Тха дас лелабаь гӀирс. Тха да ва мацца цкъа, иштта ювелирни болх беш. Цо лелабаь гӀирс ба сога, цунца из ювелирни болх бе лаьрхӀад аз. Художественная работа. Тахан вайна юкъе кӀезига ба Галаев Адам санна вола лакха говзал йола аьшка пхьараш. Дика хургдар аьнна хет, Адама говзал дукхача кагирхоша Ӏомайича, цу аьшках ераш санна хӀамаш музее лаьрхӀа дӀаоттаргйолаш арахеташ хилча. Цар гойтаргдар вай къаман оамал а, сибат а.